الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. O da tige kamanen tiga harsa. Komo ku su ga ni ra xollo me ga Alla tigana golle su ga nti ga fati kenya. I ga na wori nanti i kunkunde i ra ga kebe de dabari. An ga ɲini Alla do tigande be gan xawa i ma joppa. Ken bire o da kamane ke tiga. O da nawari siri. O da baraka saxundi. O ga giri ke a xibe terin kawa caga da tafsir be da baroda. O susu o da daxammen kita o sondomun noxon. A labe o sudanŋa nanti ke Qur'anul Karim girre xe bane anta a ga da. A giralla. Sere su an ga na terinke katta Qur'ana ke ya. Tanga xile ɲaxe. An ga telle jofe noqu be. Ken ni a na seda xuɲa wutu kitabe ke da nanti ke girre xe bane an da ta. A giralla. Alla ga da layidu be wutu danŋa xa ga ma me wutu kitabu fononda. Ken ɲa ga ni nanti i yan da yanqandi. Ken digame da fo garandi a ya ga ni i ga ma wari nanti a giralla. إنا نحن نزلنا الذكر. Ken ŋa sere su ga sefeti ke tana ɲa, an da gare ko. Yogo ni da Qur'ana girre xen ŋa, i di tintondi buru nanta giri xey fare ke ya Muhammad. إنما يعلمه بشر. Ye ken ko do na soxuma na xama yimman binne yani, anta xaranŋe to, anta safande to. Kudo i nan kate du demana ti ke, i digame ke, i ti soro ɲana maxa jiwure. I ga xaranŋuni, i ga tonŋono. I ga na kebe koŋo da, a da na bogu kattoy. I na kore katta yogoni xo jabr. Yasar, ku soro ani i ga يعلمه بشر. Kinda Alla ga ti ke an da yanqandi. A da kun digamano garandi. I ti faren ŋa xadi, noqu yogo i na yille, a tu garante, a ken ŋa i raxanŋu i ta ga na gamu kebe tana ko. Ken ɲa fa ke, i ga ma xankutoni be ni kono, Alla faren ŋa. A ma xankutoni ku ga feti, i me du garandi. Ga na ɲa nga kebe kono sere ke, a ga ni ken ɲa. I ti digam bane tonŋu, an pusu kame digame. Tonŋu ga fe. I na ti waxati yogo, i na ti sugana ɲa. Kun tara bano an. Manne i ga ma sigi ken bane xamma, yelli ga ti ken, ani ken ɲa. I nan toxo ken xamma ta. I na ri du gurja xadi, i na du girindi, i na ti gijan kattana ɲa. I na ti kortondana ɲa. I na ri, i na ti turinte ɲa ni. Ke su ni na soro ku wa yillandi bakka i ta, na soro ku ɲaxunde. Xa an ga na tanga tonŋu ɲa bullu, an do golle de. Tonŋu, an ga na tanga ke ɲa muxundini, Alla nta. Alla yan da garanti ŋutu de, o yan da yanqandi, o yan da tangana. Ke ɲa ncigi amma wori, xo nanti i nta essayene ya. I ga mulina Qur'ana ke bonondi. Waxati su wa. Xa sangalu, i ga na yiri ne ta ɲa, Alla ga da kebe ko a kamma, i ne ke ɲa ɲinno. Alla ma ken garanti ŋutu kitabu fono ku da, Tawrata do Injil. Ke ɲa fa ka nga walla, a ga yanqa katta kube niya. Ga di ɲamari ti, a ɲamari ta fini ndun karanden do, kabe fini tokken ŋa no. I ga da fayi a do i yonkini nga ma daga kara. I di sogontaran di kitabun. Kebe ga nta gemme da bagay. I ga mula kebe na ɲaŋa yi, a ma gira la i da rano. Ke ɲa ni kun kitabu ragante ɲa na kitabu ya, i ga continuer ne ma duna gille nga xati. I ni waxati ɲa tan. Kitabe be ga wala bulu, o do ko daro ya, gilla ga yanqa. Ma kotan be Alla ga nda i komo ngirindi bakka bireye ke ya. A ga di ɲiye ke xe. Fofo ke kitabe a ya noxo nga hadamare munga junga katte i bireye nga duna do lahara. Alla nta fo kappay. Kebe an ga da kafe a na ya da a ma gira Alla. Kebe ya ga gira Alla, Alla nta fara xuno ta tana nga ke ŋutan noxu. Nga xile nga inga daga Amérique l'an 2005. Nda xaso a ɲa no New York. O ga misiden ŋa, xaso ke mumuma, lelle su, la xasara ndo futuro ndo, xa darsu ŋi maxa misiden. O ga taxen ŋa iri, i ti, a, kawafi. I ti mendo kawafi. I ti Qur'ana kurumba mbugu librairie ɲogo. 70 sora ne, 70 sora. L'an 2005, anda ile kad. Soronŋa i giri, i di noxu ke tagu manca, i ga ta buguno ɲa, i ga daga dono, i de ɲi sarafono be ni ga yingi ken kitabe ya. A xempe kuɲa, sertana maxa yingay. Naam. Innama huwa zahiq. A daga na anta sabati anta da. Xanxan ɲa nta xanxan ba. Ken na jin ke ya kamma ta na ga degana, jin na toxo wuredu. I ga ri soro be ni ga da korosinden dabari, i ga rage yingano be ni ga yingi aya, i ga da digancoyinto be ni aya. I kawa finto noburu. Wallahi, digancoyinto ɲantan. An kalla soyenŋa. 70 sora. No ɲimme bane fina, a di garandi Qur'ana kin ŋa, n coron peti 70. An ga na yitina an ga rini ti fonŋa, li ta moxo ɲa ya su. An na ri ti ay, a soro ɲirigaye, a ayu ɲirigaye, a kalimatini ɲirigaye, a harafu ɲirigaye, amane ni nga folla kubeni konkono. An xa ga ri ti ki, banan tan na a ya xana, an na litameya. Kummane ni, an xa na i meriti. A qissani, an na ri tay. Bala xa ko, Qur'ana fa wa ta ga da Arabu ko korindi. A ri ti xanne ke ya. Kudo i korinta ko kenan kata sikki xamma. Allah ganda ga ri ti kitabe, gamulina Arabu ɲa korindi. Rini tay. I ra yelo juru kitana. Amma xano na litame wo. Yo. O kunta ke xanne muku. Ganda ga yan xande angalen xanne, Qur'anul Karim. Hasha wa kalla. Ganda ga yan xanne tana ya, Arabu nganta ke muku. Allah di konda ta xaliti ke kitabe me. He, i tina o ko terinti ke kambo. O kunta angale muku, o nta farance muku, o nta Allemagne, o nta portugais xanne muku. An ga mulona litame, o ga xanne kebe kono. A yan xandame, a yan xandi ken xanne ta. An na fa o ga fu be dabar. Allah da Qur'anul Karim yan xande Arabin xanne. Arabun xa katta Qur'ana ga yan xana, i ga tuyiti fasihul lisana xube. I ɲime xosono ke ŋa. Fasihul lisani ga na bange xabila ŋa. I ne ken ɲa xana. O xa da porte-parole kita. Parce que tele me xoso tunka ɲugu ɲa, i rono kat tunka ɲugu ɲa xabila ni ga me xosono. I sorondi na, i na gorondi. Ti kunda fasihul lisani kita. A da ɲi i daga miga tunkaran korosene, Arabin xannen tenga dun toren kamma. Ha, i ga kiɲe ken pala fo ani, Allah subhanahu wa ta'ala da Qur'ana yan xandi xanne. Nanti na litey. I ga korinti Qur'ana yimme muma, Allah da, a da fo burta bakke. Xariti a soro 10 ta. I ga xa moxo. Ke i ga xa moxo, xa ma ti soro 10 kunu ta xa ga soron coyi din tande. Xariti soro 10 ya, o ga na kun soro 10 fa, o ga na yille kata Qur'ana soro ŋoyi ɲini i sumbana diga moxo. Manando lafuzu. I korini ti 10. Allah ti ken ɲimme gabo xa da fo burta bakka ken xa. Gi korinta ko ke sabatini xamma. Allah digamen laga Allah ti xariya de hatta sora be gallo nda fu Qur'ana soron cu xalita me. Ken ɲimme gana xoto xada. Xaliti xidi fateya, ken gana ya har aya. Bana xidi fateya, ay bane wase xidi fate. Xana liti har aya de. Ga xo ame, Allah no kusatina me ya. Parce que kula rinti fo wate, na tanto an liti fo wate, amma ta me. Parce que Allah andi komo kutaga, i ga gili ti kille su, kati ga joppana Allah yitu. Ana xoy daga gami, ken kille folla ken taxe duba. Ken bire Allah ga da i korinta xo ke sabatindi xamma. Waxati be Qur'ana ga yanqana, Allah da ken bangandi o danŋa Baqara noxo. Nanti xa kun kiye ke fere xara ga da, xar xa ga na me danca. Xa ma xara ga nanti xa waxati ke yana xa ga jikki nanti o kuwan kori, xa o do duna gillen na xa soro irini. I kun kiye ŋa ma fo lisani do goton togo bange, i ra ga ri ti Qur'ana me. Allah da manne ko ken xa, a da ken xa fo la ken taxe. Ha. A ti manne. Wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Gelli sasa xa ga na duɲi xaranta da. Ke ma xankuto feti wacca bane ma xankuto de. Xaranta rini da amene. Ke ga koŋi waxati be a do wacca na xa. A sina njaten ga be ɲani. Ke yani ke kitabe kondo a xinga de koy digamu kono xon a ti ke ni tigiti fo ɲa. Daro do ko ummali ke kitabe. On men du fo murunu ke kitabe sellanga. O wullingi ta xun kitabe ɲana ke. Ku digamu be koŋi lenki. Ko ta su Qur'ana ga na xare anda. Antini lenki yani. Sakati ke a tuwana ngana ko anda. An ga tu xibare ke, anta tafsir ni koy mene. Nke waxati gabe soronŋin telefono. I ga ni ntawi kana ma ustaz an ke nga de kan tafsir na nga a yilen katte. Nati no, na tafsir ni dantan to ko anda da xa xibare ke maxa yilen katte tafsir ni nga de. A yilen katte sere ɲimme. Na misalin kini, nati an ga tu misalin yan to ga kini, Allah yarhamuhu, Ganda Fadiga. A tuyiti timinde. A kittindoro mundo ɲime. Gambaren nkaccu. A dina xallinge ɲande. Ma kembe. Sere be ga na daga an ga na ti Ganda danga nke de ne mula an ga timini ti gambare ke banni loxay. Nga mula na sunkerondi. Ken gambare yimme be ga timini te daga na kinanga. An ga na timindi ti ken gambare ya, soro ku be ni ga jugement dabarini xana yitu nanti gambare bane ke ande xa i ɲimu mbugu me wori. Kembere joxoro famanta matériel ke. Tuwaxu ɲani. Hadamare mungere kebe raga xafu lenki. Daro do ko. Wonan kata Allah tunu, wonan kata kanna Allah. A kille non xara. Allah ye kono, kube ni gama Allah fungo fofoya. A ti fube ga da kinna wondi da xayi tuwaba. A ga ti وما قدروا الله حق قدره. I ma Allah maxankutu, i maxankuto be Allah maxankuto ngeni. Parce que samunto ɲani. Tuwambala ni ɲani. Fofo a gari ku ɲimme nga ta, i gari simata, i nene nga sa. I na ko. Kimbiri xoron xara, xaranŋe ke anta sinan jatuya. Ke sali wacca wacca xirsunga yere. Yogoni ri tayinke, yogoni iriya i ga mulina hijibe i xaranga. Xa ga na sahaba ni ku bire mpa, i tarixu, o ga na ile katey. I doro xoto yugo a faga jofo ku yere, o ga dina nga, o ga pratiquer ne, o foto mullu. Fentanta do sere su batten wati, birima danga salli. I ku nga kungollu kati gida barini. I ɲi i ga muxuntan ncallini a Makka. I ga tele gidi mborto ku nga. I ga a joppe kundu ɲa. Katta hari ga rini Darul Arqam. I ɲi Makka yimmu ma ɲa walla. Xallan xoto ku maxa. I su xa dabe. Yelle ga na ɲi Makka taxano nga sere be ayo yimme do Makka taxe nga ŋawlanta. Kenne mumin ni quoi. Tanani ku an xawon Makka toxo mumini ni maxa. Parce que Alkaba no ɲa, Alkaba a na nongo pour man. Pour Allah mbatte. Idan soro be ni ga inda xadun titi, i tege yen xanne ɲa xem bagande nda. Ku ɲa de bene Makka ba ma ku be ni ganta batini ya de bene Makka. O ga na ti ku jomo filli xasunta xawa ɲane ke debe bane ken na xaw bakka. Ko ni xaw bakka. Yan xaw bakka parce que i ku nga na i ganta batini Makka gan Alkaba ga na ino ngana mana sero ni ku. Xa ku be ni debe ngeni de, i ya do debe ke ga ŋawlanta. I kori, i tege xanne ɲa xem bagandini, i da debe ke wara, i daga muxu gidi nga munga. Na i ga labat. Kafir ni nga tine ke nga, ya waso. I di topo i londe xadi nan daga ya wasa ko ke, nan daga hadi ga debe ngari de. I na daga gi soyini, gi misono, gi tanin, ndo i xaranŋundi moxo. Ken palle yani, Allah subhanahu wa ta'ala ga da fare nga, a ga da ɲamari, i na kompe tigi, i ga me ɲi no nga, i ga i batu yunda barne. Darul Arqam. O ku lenki, lenki, lenki. Fenta i do batte nga tu birima ndo ga salli. Non. Fini yogoni no nga, i ga xoto ma wara ganto o dina ɲa xem bagandini. Ken kite o yimme. A kito yimme a de. O xalisi yimbalaxu, bane, o ga jamane kere, har silami jamane gefe. Yogoye a ga golɲalle xebe, a salliniya. Manne na ken ga sallan ken kor salli. An na ɲi kebe ga sallini me, a jonga di ke i ga dunge da hari ga to a ga sallini. A xari soro ɲa ino nga muslimo ngeri kunta sallini. A kella i sallini, kum muslimo imante la a na faxaxu. Sefunga. Walla sefu ke yimmena xo santa wori nanti xa kumbe ni sugani musilimo ŋa. I kora famu. Ku yere kebe sini ma da salle tirindini ŋa. An killi lenki, an nin tirindi salle. Non, a yimme har silame ke fa, i tun nanti ku soro inta bana. Ku be ni fine gari, i kunga foya, i ma tongondi te. Ke gari, a di bogu me wala, kenga, a na mulli nan calliya. Ku suyo maxa bireyeke. Ado, o ga tegeti, Alla mbatte ɲa. O moto moxo wa joxo murde. Xa yelli arjaxa muriye ŋa no deni gado jofo noxu, o ga to, o ma dunŋe o ga doroxoton. An ga doroxoto, an kori. An tegeyen xanne ɲaxen bagandini. Xo moxo be a gan xawa. Non ŋa, limanankaxun nan xawarini. Ken na manne, an na ken dingira faraxu. Fini a no gana ku ko ay xoto soro kuma xa buru. An ga to an gana yille katta kitabun ŋa, ulama uni kubeni, tuwanu ɲimme de, i ga sedi danga ti tuwaxu, i ga da fube ko, kafirin jamanu kuriyen ŋa, seren cufe, o beni ga yere, a sufe, an gan xaw ɲana yere. Ku digamu konŋen xote ɲani buru. A xote ɲani, a konŋi nata, xa a xote ɲani buru. Kebe suga yere, a sunta xawa ɲana yere. Shartini sikki ya no. Sere su ga na yiri, a na ɲi kunga maxa fakanŋa. Katta ngarini fina, a na ɲi tuwaxu dunke ga na ŋa gelli an dina. An dina ke, katta ngarini ku kafirin jamanu. An dina ke, a na ɲi an ga tuwa. Aha. Fillandi, katta ngarini yere, a na ɲi aqida ga maxa, aqida. Aqida. Fillan ɲani ke. Sikkandi na manne, alliye manan xa lawsi ke. Lawsi ke. Mana yille ga na ɲi xaranŋe ya ga litini yere. Ken xaranŋe be ga litini yere, an kin cilamin jamane, an kora kitana no ŋa ba. A na mendu nafa sarana silaminin da. An kora kitana jamane ke xanda ga da batte ŋa bawane nafa ɲane a ga yille kati silamini. Ke ko har ga kafir jamane ya ga na daga nda. Parce que hadafu ke, hadafu islami. Manne ni o ga da sabo, sharti filli fano ku ko, an na ɲa tuwaxu ga maxa. Ken tuwaxu a ga na, an ga korini tay kebe ga ni fo sahante ŋa do kebe ga fo sahante. Subahati ni ku i ga fi ɲami to ku be irtin katan. An ga na ri ga fini ku be ni kono, i ga dinan bonondini. I ga soron Alla ko mon cikkandini Alla. I gi sikkandini Qur'ana. Tuwaxu ga na i ga nta maxa, an ke i ga fofo kono, an ke na, parce que yimbu ku sorani foranto ɲa. An caqeya. An ke ŋa an xusanta, an pagari noqu ɲa ya waca. Ken noquriyen paga an ɲana Alla danŋa. An ga ɲana Alla da komo bure. An ga ɲana na karana yeti Alla. Alli yake an da ken cara. Aqida ga na ɲa ga maxa. An ga na ri yere, alli ni katta duna ya, i ga folla kunda fenêtre ni ŋuɲi nan kane. Naam, shahawat. Wori subahati din ko tuwaxu ɲange meken. Fi ɲaxaminto ku be ni ga, i ga ri katta ŋa, i ga cikkandini an dinan do, an tagandanan do, Qur'ana do, annabi ɲimme. Xaya xinga i ga kebe debarni. Silami lemme be, a na ɲi o tini silami lemme ɲa de. Parce que sere gabe an ga tini silami ɲanan. An da ken ko na ɲille katan cara no ɲa, bani silami ɲandan cara. Xa sere su ga ya a murunte ɲanan maxa, an ɲimme nan cilamin toppu yillantani ŋa. An na killen tara. Ŋa kono nanti yere wura xumpeti bane nanti mana yere wuru, mpabane yere wuru. An ɲimme nan buguti kille banga ɲana yere wuru. Sere gabe silami ɲani da ga koni rakke ke. Xa a na silamaxu ke noxo ŋa xo jaman kafo ncugaxu ɲa. Jaman kafo sugo. Ken ga na wuyi do fo ŋa. A da ko toro. Xa an cugo ŋa na sugun cugari kani ŋa. I giri wore rexe ŋa, an ken cugo mari galle ŋa, sugundi gi dinka ke ba ɲaxe ŋa a ga da faga. An da ke taxundi fi xore go kane. Naam. Ba, a mari. A ma taxe bagande de. An ken nan toppuni ɲarondi, an ga gallun cu bakkame. Nke den cugundi ge xore ke de a mari de. Xa ma sugo worinda. An na ke ya ko. Xa jaman kafon cugo. E boni, a ga mari, i mbana foni. A ma boni bane yo. Silamaxu ke siri su nan xawa, a ragana nanti ke de, ke dine de, ɲa dine ke. An na doro xoto, an na xanen citi, an na maxa ɲa sababu ya, lampuye kille a ga ɲana tanga, xonno nga bakkatan kille ngi ga jofen silamaxu. Siri su nan xawa ke ya roni men noxo. Ken bire digame ke a gilo buro. Xanu ye xore ɲanta na goma xa, o gana taxu ke kitabe xamma, hakkile nga tangana noxu be a la te ɲani. Yo, ken bire o na wosodu tukuweta. Kudo me xanunde ɲani. Me jabarinde ɲani. Katta o tegayen xanne. Xorona courage ɲa kini me de. Na burmure ke ken courage nga o yi kini me. Wacce waxati sugaye, i yitini kili kurumba bange anga jawo na buren kitana. Xa xam, nke kende golle bana ni nga. Nta nga bonna xafu. Xamu golle warinda. Yogoni yellelle. Ke ɲani salluma ke. Yogoni te xore. Yogoni wuro ɲimme. Yogoni ya, tay me ante ba ga tumana. Mais an xani min du waxati kitana, an tege ke xannenda. Anga, an pure ɲa lina, an dugutante. Allah bati fini ku jonginto, an pure ke gana, rankin atanga kun callu din kamini. An tu soro yogoni do ko nanti koy, o giri karo, o giri yero, o ri nafaxa muriya, jihadu ɲana kenga, an ga ma katu sallini gol ɲalla kenga, an ga na yan kan, o da famu ke nanti ken digame fo sahande. Ken digame ma sahade. Nanti jihadu ɲani. Haro gana xiri jihadu ɲeme law faradna. Ama jihadu xore ke ken baga. Fare nga xati ke muslimonun do kafirni nga gemmalle ma xo nga gajangen noxo. Salle nari. I su faga Allah ɲamari ɲa fagari, i su gi, i gari, i su ɲi waxati ya. Xa i mati o ga jihadu ke ya, o gana dugute bere bona salli. Xada wari. Salatul khawfi, xada wari a ga ɲana moxo be. Ke ɲani ba ma, ok, jihadu ani, i ga kebe ni jihadu. Allah ga ndo da xadema. هذا وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. حياكم الله.